Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi. Syu'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani adam bil ilmi wal 'amal 'ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Shadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza khatamal 'abdul qur'ana shalla 'alaihi 'inda khatmihi sittuna alfa malakin. Qala aidan, azibu awladakum 'ala salasi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatil Qur'an. Amma ba'dah. Kumi para alim, para ulama, para kiai, para ustaz, para lusus, para pengasuh Madrasah Diniyah Nurul Qalbi. Ingkang dalu niki melaksanakan kegiatan tasawuran hataman Quran, mugi-mugi para ustaz-ustazah diparingi panjang umur. Allahumma amin. Ilmunipun berkah, dunyanipun berkah, keluarganya dipun paringi sabar. Amin. Karena berjuang ulang Quran niku umume ya bayarannya besok nang akhirat. Katanya mudah-mudahan paringi sabar, urip-urip Madrasah Diniyah ila akhiril hayat. Allahumma amin. Para sepuh bini sepuh yang Allah hormati, Bapak Kepala Desa saprangkatipun, dalam para tokoh lembaga desa yang Allah hormati ugi, pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama, Muslimat, Ansor, Fatayat, sahabat-sahabat Banser, Ibnu PPNU, yang Allah hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya mawon, para muslimin muslimat, yang hadir, rahimakumullah. Wabil khusus para wali santri ingkang putra putri nipun sahabat pada dereng ngaos wonten Madrasah Diniyah Nurul Qalbi. Mugi-mugi ilmu manfaat. Allahumma amin. Sebab panjenengan pulang dewek ya kayaknya ora kober nggih. Di samping ora kober panjenengan ora pinter nggih. Jadi suka pasrah mari guru ngaji. Hadirin ingkang kula muliaken, Madrasah Diniyah, Taman Pendidikan Al-Quran, Madrasah Ibtidaiyah, Sanawiyah, Aliyah, menapa dene pondok pesantren niku salah satu cara agar supaya kula lan pasedaya niki marisi putra putrinipun kelawan ilmu agama. Jadi boten melulu diwarisi dunia berana. Dunia ta sepinten mawon akhirat tok. Ina boten. Tapi agar diwarisi ilmu malah semakin tambah.
Kulo ngaji suratul Fatihah teng guru kulo asmanipun Simbah Kyai Ahmad Al-Maghfurlah. Terus ngaos maning teng rayinipun beliau Simbah Kyai Abdul Khalil. Ngaos maning teng Mbah Besni. Terus rawuh guru kulo saking Lampung Kyai Muhammad Milatus Samsi, khusus mengajarkan Al-Quran. Kulo ngaji Fatihah mawon sebulan ora rampung-rampung. Nggih, dasare kulo ini jarang makan. Itu masalah bodoh, perkara bodoh kan macam anu karakter. Ketika kulo ngaji Fatihah, Kiai ini kulo, Kiai Muhammad Milatus Samsi, sama niku domisili teng Lampung. Niku ngendikanaken Fatihah sing ingsun wulangake besok arep berkembang saewu-ewu Fatihah. So, kulane kenapa kula arep mulai ceramah mesti ngomando lahumul Fatihah supaya Fatihah sing kula angsal saking guru kula tersebar dhateng panjenengan sedaya. Nyatanipun leres. Ila ketika kulo pertama wangsul saking pesantren, Kyai ne kulo Simbah Kyai Sofiur Rahman ngendikaken urusah duweni cita-cita sing muluk-muluk gawe pesantren dhuwur mentul-mentul. Jebule kula ka santrine wis pondok cukup siji nang guru mukana kulon. Kowe ngurusi bocah desa. Kulo awit tahun 89 niku damel TPQ namine Khazinatul Asrar. Dugi sepriki kulo statusnya si guru TPQ. Keton al-mukarram sohibul fadilah wal karomah al-ustad. Boleh neng kene iki. Agar neng 15 kesan kaya niku ora ana. Kulo jam 4:30 kumpul karo bocah lembut-lembut niku. 5:30 sore, bulan niku ora gelem diundang ngaji kok bar dhuwur ora bakal gelem. Pagi tok karo malam bis urun monggo ora yang ana kulit. Ustaz sing gelem bar dhuwur. Kulo to ora bakal. Hatta sing ngundang bupati ora. Bupati nana yang amplop pada warnanya putih. Masa amplop mau sing goreng dorong di banser sing amplop kesapi bae gorengnya klothok. Jadi ketika 4:30 kulo wis bertonggo karo bocah-bocah lembut. Sing Masya Allah ngerti ulang polos-polos saking polos ndeleng nasi mulang alif alif kasih boleh dede alifnya mana deh? Oh maaf ya Pak ya ini ya iya tapi apa kulo makruh apa kulo jengkel boten karena itulah dunia anak-anak sing kulo deg-degan niku anggar biunge sing pada ngenteni anaknya malah ndeleng nyoba iku deg-degan karena apa iloken ya ini ku kater bocah iki beli temen gitu betul niku 89 sampai 19 niki boleh si mulang tepek karena wasiatnya guru kulo sebaik niru Kanjeng Nabi sebaik-baik menungso niku sing ngaji Quran lan diwulangna. Paham nggih? Jadi pertama khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik menungso kuwi sing aweh manfaat sebanyak-banyaknya maring menungso lidune. Kanjeng Nabi ngendika dudu menungso sing hebat kuwi wong sing nganggur salat awal waktu ana adzan langsung Allahu Akbar asal krungu adzan sebret mangkat masjid bali sekang masjid gak nemu mah ora berinteraksi ora bermasyarakat jere Kanjeng Nabi dudu kuwi niku tas solih kepada ibadah fardhu. Tapi yang diminta Allah dan Rasulnya solih sosial.
Bagaimana setelah sholat bisa mengembangkan makna sholat? Tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu hebat, asal adon cepet sholat. Balik nang omah, balik. Krungu maning nabu bom. Lah kan iki nang Medan. Krungu siaran nabu bom jago adan malah nabu bom. Paham iki? Nah, termasuk ustaz-ustaz niki khairunna sebaik-baik manusia yang memberikan manfaat banyak kepada orang banyak. Yang kedua, sebaik-baik manusia sing belajar Quran dan diajarkan. Subhanallah, ganjarane nopo? Mendikanipun wonten kitab taklim, honore wong mulang Quran sehuruf 1000 dirham. Sehuruf. Mulane kulo banget senenge mulang bocah bodoh. Mulangnya ora berkembang adu-adu tapi ganjare semakin kathah. Mulang alif bebek 17 nang angger sing lurus alif nggih di temo-temo alif loro. Nggih cekelalen sing lurus alif. Bukan kelalenan alif be keliru alif maning papat. Dadi mulang bocah bodoh niku ganjarane semakin tambah. Semakin kathah karena berkali-kali menyebutkan huruf. Cuma nangger bodoh bae wetenge kaku kok. Suwe-suwe melirik kisi ana ke sapa. Ya kaya kuwe kok bapakne dadi terlibat kowe. Nggih. Kaya ora ganti-ganti. Sampai nemen jadi nemen ya. Ya ora patut ya. Apa dah. Kita ya coba lagi. Itu ya, kabeh itu untuk apa? Dengan ini lucunya nok dorok ya. Ya mesti lah. Dengan ini ada tulisan kayak gue. Dulu saya ngomong kan soal apa. Terus bukan usah khawatir. Insya Allah para ustaz sudah disediakan 1000 dirham saben sahur. Kulo buka KTP 2089 itu bulan buka KTP. Kamu sholat nih baik kulo, tong rumah guru kulo Mbah Ahmad niku karena pun sedok. Tok bongkar buka sholat, tok gelari nih kok. Kandisi di domi nih kok. Kulo ngono. Pertama bocah ngaji 250 Pak. Tapi spesifik. Pokoknya bocah 10 ustadz siji, 10 ustadz siji. Ini ku rapat sing terundang ibu-ibu. Sebab diundangnya kepada yang terhormat bapak wali santri, kok sing kaya ibu nih orang bakal bapaknya. Jadi nyumis ngerti lah ibu nih sih sing tak undang. Jadi nyumis orang gila, memang sing diundang ibu-ibu. Terus mungkin ini urunan bulanan kersane pada sepinten. Tanya urusan kata-kata ustadz yang penting bocah pada semangat ngaji bagus. Pinten dados 2000 ketok palu tor. Tahun bulu-bulu sangat 2000 gede temen. Bocah 250 kan berarti setiap bulan duit 500.000. Alhamdulillah karena gue honor guru-guru. Bulan pertama full. Masih sing nulis duit kopios kesel sih. Bulan kedua istiqomah beda 1 juta. Bulan ketiga ke-4 ke-5 terus mulai iyepes. Akhirnya peka bendaharane. Tan pripun. Niki si kalkulatornya pun kedah-ganti baterai nopo sih. Priwe sih? Lah dene 250 ping 2000 ketemune 35.000. Kita duduk kalkulator sing bodol, dompete wali santri. Pada bodol, bolong dia nggih, tinggal pasar. Kumpul namanya tribulanan, akhirnya pun las dulur daripada Rika yang mengkorat urunan ketemu nyong Riku.
Terus bocah yang mau dadi pada orang kepengen ngaji sebab bapak biungnya urung-urunan. Wis kaya niki mawon lah, boten usah urunan-urunanan, sing penting pada rajin ngaji. Apa jawaban ibu-ibu? Nah, kaya niku tulisan. Kamu digentak tapi cocok. Gratis kok cocok. Saya itu nih kerangan subhanallah Allah tadi dan ngungkulin ya udah gratis. Kalau ada Amerika jadi gratis, nah bok cocok bahaya banget gitu. Kulo ya anu kaya panjenengan pada pejuang TPI. Saya setuju lo boten kono. Tugi sepriki. Bar maghrib mangke Quran. Tadi bar asar itu juz amma. Kulo ngene juz amma bertahan Al-Baghdadi. Mangke bar maghrib Quran, bar isya kitab. Oh, tengah sana makan ngaji. Ya makanya karena nu kulo jadwalnya keliru dan ini double dari tengah kita pray. Yuk bocah siki ya yes. Akhirnya bisa WA kan gasik sih. Aduh nyongi makan ya terus pada. Yang jangan betul pray mana yang kena. Bisa nemen pray boy. Biasanya kulo tengah sana makan ngaji Pak. Tujuannya nopo? TPG niki, madin niki jelametaken wong tua loro nih ketika sowan mari Gusti ikut dong. Kanjeng Nabi tiba-tiba ngendika berita saking sahabat Abi Hurairah. Abi Hurairah niku sahabat yang tidak kober ngode, orang kober dagang, orang kober bercocok tanam kurma, boten kober. Hidupnya selalu tengemper dalam Kanjeng Nabi di Masjid Nabawi. Tidak mau beliau niku kehilangan satu kata pun dari tutup mulyane Kanjeng Nabi. Ilo berita hadis kuasa sangat singan Abi Hurairah an Abi Hurairah. Gila betul. Pun pernah mireng manfaatu Rahman Al-Banyu masih benar. Abi Hurairah ketika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sapa Rasul innar rajula la turfa'u darajatuhu fil jannati. Rasul ciri Abi Hurairah ngendika sak temene besok ono wong tiba-tiba diangkat derajate. La turfa'u apa sing diangkat darajatuhu derajate si wong iki si rajul fil jannati mlebung swarga. Bandingan kitab Kakok niku tiang antri nang maksar mlebung swarga apa neraka berpuluh-puluh tahun ngasih pada bengkak tungkake bengkak kempole sampai berdarah bernanah. Tiba-tiba ono wong kaya nang buka hadis orang nana dalam kurungnya susukan itu ya jagiri banggari kaya wong angkat tulisannya sih kulo ya banyu mas apa nyungnya bingung. Tiba-tiba nampak diangkat derajatnya Fatur Rahman lalu sampai masuk surga. Besok wonten kalimat kaya seneng nama betul seneng. Ya kan mereka berhak duwe nama Fatur Rahman. Ya ning atine upin nyong ya niku kan ora apa-apa. Kadernya ora krungu ini niku. Kulo langsung Fatur Rahman dadah masuk sampean ke surga. Kulo gitir mesti rikan rendengi ning maksar mesti. Subhanallah. Yai mikir. Mesti sampai rikar kayak mesti ngasih takdir tadi kan keluarga. Kula wis antri kawit bingi bengkak kaya niki kok slunu mawon. Bukan mengkengetani kulo ditimbali kiai lah. Kulo jadinya sabar, tapi kan Gusti Allah tiba-tiba nimbali. Lah kulo ditimbali ya saking senenge. Lu jenengan mengkos dilamani. Yo tapi kan pengertian kayak kulo wis pengertian. Gusti Allah nimbali Fatur Rahman malah ngobrol. Rika ganggu. Lu ditukani. Akhirnya ciri Kanjeng Nabi si rajul iku slu ngadeg nang pintu surga. Boten langsung deket.
Sebab napa? Merasa diri orang patut mlebu swarga segasik niku. Mandek jari Kanjeng Nabi. Apa yang disampaikan si Rajul? Ya Rob, min aina li hadza? Wahai Rob, dari mana saya bisa mendapatkan derajat kedudukan mulia seperti ini? Tiba-tiba masuk surga. Min aina, dari mana? Anggerman anak malah bingung. Saya siapa? Man ana. Kan ini. Ini min aina, dari mana? Kok saya bisa mendapatkan derajat surga seperti ini? Kulo nek disebut, oh sampean kuwi ahli salat isin Gusti. Kulo salat tapi nek disebut ahli salat isin. Sebab kulo salat lagi salat, cuman jarang berjamaah. Umat kulo ya jejer masjid, cuman masjidnya sering meninggalkan kulo. Anak kayak gue ngono. Masjidnya mari pandai ayah, mereka disipe orang melu. Lagi tuhur masjidnya lagi gebyok. Si gebyok masjid apa Rika? Pasukan Derep Republik Indonesia. Kan ada sholat khusus untuk pasukan gebyok. Sholatnya orang nganggo sujud. Ruku iktidal. Kok tiba-tiba balik, ini salam urung sujud. Ya Allah, Akbar, sampe ngalil bener. Ya Bapak betul. Sholatnya mau gebyok kayak gini, ya orang patung kayak kubet. Lah kulo disebut ahli sholat, betul sakit. Kayaknya betul patut Gusti isi. Umpami kulo mlebete surga merga kulo niki ahli sodako kayaknya ku luwi isin mali Gusti. Ya senejan kulo ngaku cokan sodako. Napa mali nek hari Jumat Gusti pasti kulo mewajibkan seolah-olah kudu sodako. Sinau saya kur gambar pedang pati mungil. Pinter sih. Oh saya tapi kulo sodako. Tapi nek dianggap kulo ahli sodako tiba-tiba mlebu surga kulo isi. Terus min aina, dari mana? Kata Nabi, Allah memberi jawaban. Rajul, antum masuk surga bistighfari waladika lah. Iki sebab permohonan ampunan anak-anakmu untuk seliramu. Berkah anak solih ya do'ula sampai mlebu surga. Allahumma subhanallah, dahsyatnya anak solih. Oh, hadis riwayat Ahmad di dalam Musnad Ahmad bin Hanbal, hadis niki hasan. Tapi sahih li ghairihi karena ada hadis muttafaqun alaih. Jadi panjenengan putrane kobat datang mriki napa malewo tumut khataman Quran berarti ini khotmil Quran lare pinten 40. Sing khatam Quran subhanallah 40. Berarti sing bahagia malam niki wong 80. Bapak biunge bocah sing 40. Kapane sing Kakang Adi? Mboten sing Kakang Adi nggih. Yes, itu bayi orang Kakang Adi gitu lah. Oh gampang ngitung kaya mutung duit jlimet nemen gitu. Wong 80 malam niki lagi bahagia Pak. Karena nopo wis duwe anak bisa maca Quran. Kanjeng Nabi ngendika, "Iqra'u ala mautakum Yasin." Padha maca sira kabeh kanggo wong mati ro kabeh Yasin ing surat Yasin. Kanjeng Nabi sing perintah pada maca sira kabeh ngomong mati ro kabeh diwacana nopo Yasin surat Yasin. Lihat yang meriwayatkan hadis rawahu Nasa'i wa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa sahahahu Ibnu Hibban. Sing mensohihkan hadis wong mati kon diwacana surat Yasin Imam Ibnu Hibban. Ulama ahli hadis menyatakan sahih. Jadi nekana ustad sing apal hadisnya mbok pirang blinding
tiba-tiba menyatakan orang kena bom mati diwacana Yasin, wacana suara merdeka dong. Ini betul, rombongan kerja, wah mau menawari kamu nang akhirat ditawani kerja gimana gitu. Jadi penjaga di neraka. Ya diwacana Yasin. Ketika Rasul perintah kaya niku putrane panjenengan kok wis khataman Quran pasti wis bisa maca surat Yasin. Iya betul. Berarti kan bapak bumi kur gawe sedane tok. Ya kapan-kapan kan orang ngerti kok. Ini maksudnya wis warisan anak sing bisa maca Quran subhanallah. Niki arep bahagia banget. Karena permohonan ampunan putra putri kula pastoyo sing dadosaken kula cepet mlebu swarga. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma saben bar subuh bar zuhur bar maghrib bar asar bar maghrib ba'da isya panjenengan pun pada seda putra putrine sing soli-soli terus mengumandangkan doa-doa. Mudahlah panjenengan masuk ke dalam surga Gusti Allah. Allahumma amin. Nopo mari barmadin langsung dikirim maring pondok pesantren. Waduh, nikmat banget. Kula wong senerangna. Barasar ngaji, bar maghrib ngaji, bar isya ngaji. Angger Ramadan malah full bar maghrib tok sing ora ngaji. Karena buka anak kiai kok bar maghrib bulan puasa mulang ya kiai aleman. Kabuka besok gilen do kaya kuwi ora karo ku mulang ngaji. Kayane prei dan ora dicatat nang malaikat kampungan. Padahal di nyutik selilit mulang gitu. Enaknya ya udah jiwa ya. Samsu mending apa mana udah nunut lu nikmat. Ini kan Ramadan lu full ngaji setiap pada sholat, termasuk pada tarawih harus pak. Asal turun mawon. Bulannya nek anaknya kepengen cepet khatam niku privat nang bulan Ramadan dan mustang tepek ini dulu. Ditarget wong pada dari khataman lagi, ya monggo Ramadan full. Pokoknya sambil sebagai wong tua kudu perintah setiap pada sholat kon ngaji tepek ini dulu. Apa pak? Nah tujuannya apa? Niku wow, setunggal. Nomor kali Kanjeng Nabi niku menginginkan makhluk umat menjadi umat yang memiliki daya solih sosial. Orakul solih ubudiah boten. Panjenengan rajin sholat boten ngefek mari nopo-nopo. Paham iku nggih? Jenengan sholat subuh kasih banget apa nefeknya mari tanggane? Ya udah tanggane tetap turu lelet. Apa tanggane terus napa utangnya lunas boten. Panjenengan turu tepat waktu. Awal waktu ngefek kepada yang lain dah. Maka apa? Dibutuhkan solih sosial. Kanjeng Nabi dingendikakan innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi niki diutus teng bumi boten kon dandani akidah, boten ken dandani tauhid boten, tapi ken dandani akhlak. Akhlak anak niki pomarung pomak cara indane Kanjeng Nabi bisa bahasa Jawa. Dijaga sing temenanan. Nuwun sewu. Panjenengan lihat teng Jawa Barat. Rumah sakit jiwa terbesar di Bandung hari ini sebulan menerima pasien bocah kentir 10. Gara-gara apa? Kecanduan game online. Tangannya pada kayak gitu. Orangnya kelengkapi tapi tangannya begini. Paham itu? Karena apa? Ezi cilik wis pada dicekeli HP. Sehingga tatanan akhlak mulai rusak aja cokan ngomei bocah sing tuku ya domei.
Paham iku? Sing nukokna sapa? Kulo ya dua anak, Pak. Anaknya kulo wis 3. Barepe siki nembe lulus SMA wingi siki lagi kuliah teng Jogja. Niku anaknya kulo niku nyekel HP barang lulus SMA karena perjanjian. Teng rumah niku perjanjian. Fatimah, Nadian, dan Jelly di pabrikon tidak ada HP bagi kalian semua kecuali lulus SMA. Serius Pak, 2 rius. Tak terus serius toh, 2 rius. Insya Allah. Anaknya udah logo kedua baik kan dengan 3 ekor temen dan orang belum. Apa anak saya ada yang pegang HP sebelum lulus? Tidak ada. Baru pekulo Fatimah sampai lulus SMA butuh gak ada HP. Begitu lulus kulo puru bisa ke Wonosobo nembe. Pak, janjinya ditepati dong. Apa sih yang ngapain kelalen janeta? Apa sih Fatimah? Duh, katanya kalau sudah lulus SMA mau dikasih HP. Oh iya, abah lupa, tapi pura-pura. Ada nih bukan anaknya kelalen, tebut-tebut baik. Berarti sekolah tebut HP bahaya. Tapi apa yang terjadi? Apa terus anaknya kulit drop down karena tidak punya HP? Udah, tetap ada melebu ranking 3 besar anaknya kulit. Karena apa? Fokus. Ada aqua. Kulo yang menungso, tuh anak yang menungso. Tapi begitu kulo ketat, anaknya nyaman. Apa terus guling bukti nangis dan orang bukti mari nonton boten? Tidak. Karena kulo terus mendorong dan tidak putus-putusnya berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa ibu kepada anaknya bagaikan doa Nabi kepada umatnya. Paham ibu-ibu? Itu belah mereka kok keliru. Jadi dikatakan dungane nggih putra nggih. Kulo subhanallah acungi jempol mari bojo kulo. Tahajudnya luar biasa. Duhanya mantep bojone kulo. Bulane tepet bojo yung anu kawin perawan sregep nemen. Bocah kebluk wong apa? Perawan ayu kayak apa kebluk yang ngedapi lah mangan tok nih. Tuku lipen, tuku bedak, wader, tuku karton lah. Ini lanang ngedege gaya patung mati sisan kasih gitu. Jadi kalau ngeliat bojo niku perawan sing seneng tahajud. Saestu sing seneng duha. Kulo weruh perawan ayu nang pesantren. Begitu tok golek alamatnya ketemu kulo waktu niku kulo ketua Ibnu Cabang Banyumas. Mari ketua ranting tolong pelajari si A. Pelajari cara jalannya, metode apa ngegol ini pergaulnya seperti apa, kepada orang tua seperti apa, mari keluarganya seperti apa. Ketua itu yang tugas 6 bulan pelajari uli laporan lengkap. Kesoheh cara hadis mutafakun alaihi. Bagus, sip. Kemudian tambahkan NB, gue musik rajin tahajud dan rajin duha. Langsung bulu mantap. Ilmu pelet langsung terlakukan. Jebulin kulo melet, deweke ya melet. Gak tulis cepet banget. Kayak mesti berani jebulok menggamblok. Gus Dalur itu karena masing-masing punya kekuatan melet, Pak. Tapi donga pelet itu ada kekuatan yang kene kok ada tiru. Oleh kata kuwi kapan. Tapi kudu sowan kata. Syaratnya si Jitong aja ngegleng. Nyaki, donga ngegleng. Nah, tapi itu masih kurang ngegleng. Kenapa kulo punya cita-cita niku? Kulo kepengen masa depan anak-anaknya kulo niku didongakna nang biungi karena doane biung sedasar doanya Nabi kepada umatnya.
Mulane ibu kuwi madrasah bagi anak-anaknya. Mulane nuwun sewu Bu, pengen anaknya solih-solihah, aja cokan dicangkang-cangkang. Aja cokan dimarahi, apa moni digentok-gentok. Pokok kata-katain sing jelek, sing kotor mboten pareng. Ridho fi ridol. Bingungnya bengongnya Gusti Allah kapan sayangnya maring anak Erika. Bocah jaringnya ya Gusti Allah langsung bocah kok Gusti Allah melo. Lu jadi kan gentak-gentak. Tapi coba anak ibu sabar ya Allah, anaknya kula dene setunggal kados ya Allah. Sinau sakados niku tapi kula tetep ridho Gusti karena niku nggih anake kula, buah hatine kula kali suami kula. Nyuwun sewu Gusti saestu kula ridho lahir batin. Panjenengan kula suwun ridho dhateng anake kula. Senajan kelakuane tak kados ngaten. Kudu kaya niku ngarep sare, Bu. Nggih. Mulai kok bengi. Ki bengi ki mulai bengi ki. Ya ngajine jago wengen yen tan kok dadi langsung buel nggih. Ada dona wis ngantuk banget iki dungane apa kelalen lah esuk bae kok menawa kemutan. Jadi sebaik ibu, kulo kadang-kadang ngrungokna bojone. Angger lagi orang ngaji gitu, oh yuk tinggal. Kula nggak gini ngomongin, bojone langsung silam atau kiblat. Anak pas ibu jere, udah ngakna bocah. Oh iya, udah ku silam kok jurusan penyuwas marah. Ya langsung ya Allah. Kulo itu datang Fatimah, ya Allah. Kulo itu datang Muhammad Nahdiyah, ya Allah. Kulo itu datang Terjeli. Anaknya kulo sing nomor terakhir jenenge Terjeli, panggilannya Angel. Karep nyunggu guyu. Agi kepungan daripada goyo apa mandi dikasih orang melu kepungan orang berkakek. Ada ustaz aja, gue serius kan gue panggilannya Angel, tulisannya biar aku dalam kurung kok. Kan dari kepungan kayak ini dalam kurung Angel berarti panggilannya. Astagfirullahaladzim, mana ustaz dipanggil Angel? Kulit seminggu jadinya soda korupsi gitu. Aduh, bahaya gitu. Akhirnya kepungan maning gawe bubur merah putih. Untung benderanya kita bisa gawe bubur. Bendera Amerika yang temen-temen bintangnya kayak banget kok gitu. Untung sogi gula ngisor tanpa gula jadi bendera rampung. Akhirnya panggilannya namanya terjadi, panggilannya Anjali. Namanya ada panggilannya India. Tajali panggilannya Anjali. Bantirnya Sahrul Khan. Subhanallah, begitu dijenengi Arab panggilannya India, let sebulan irungnya langsung menyesuaikan Pak. Jadi orang percaya. Dan akhir panjinan kepingin anak itu apa putune bangit jenengi Arab panggilannya India. Deleng sampai perkembangan irungnya 1 bulan mau lulus 1 suwe 1 bulan. Kok aja kurang panggil nanjengan terus ngaca. Oh nyungit besok. Ya wis nasib. Berarti gen. Ternyata subhanallah doa ibu Pak luar biasa. Yang nyong ya bapak ya tetap doa, tapi tidak sedahsyat doa ini. Kulo yang doa saestu, kulo dijazain kayak ini kulo. Silakan lakukan 5 waktu mana yang kau bisa untuk khusus mendoakan anakmu. Kulo kayak ini kulo. Silakan baca Fatihah 41 kali. Cari sholat 5 waktu sing paling omber waktunya. Kulo mengambil waktu subuh, pada subuh. Siji orang bakalan tamu. Angger anak tamu ya berlalu. Suke-suke dong mesti perwel medame. Kulo mengkhususkan tentang Pak. Tapi istri kulo subhanallah. Apa kulo anaknya kulo telu anak sing tak perintah mondok enggak ada. Wonten sing tak perintah mondok. Tapi tiba-tiba Mbak Fatimah mondok teng Sirau. Ini pondoknya pakai atabi Hafidul Quran. Anaknya kulo sing lanang Bah, kulo teng leler ngene Gus Anam. Nembung dewek. Lah kulo gane jujuk nambok ora usah lirik-lirik. Oh ya, mondok ini pondokan ibu. Ora kaya ibu. Kemana-mana temen jebol dibelenggu-belenggu nah. Oh, nembung dewek. Dari apa dahsyatnya doa ibu dan Fatihah yang berkah untuk anak-anak.
Ya Rob, Fatihah yang akan aku baca kulo khususaken kangge anake kulo. Sebut sedoyo putrane jenengan, tak ijazahkan langsung. Tak ijazahkan langsung, dibolehkan dening guru kulo. Silakan dijazahkan. Kapan jenengan kada waktu sing omben go maca Fatihah ping 40, lakukan istiqomah. Carane ngaten. Ya Allah, kulo badhe maos Fatihah ping 40 ambalan. Berkaipun Fatihah kulo tujukaken kangge anak-anake kulo. Namane sebut kabeh. 11 ya sebut kabeh. Bungane kakien di lu. Kok telu ya sebut telu, papat sebut. Mugi-mugi dados laris soli-solihah, kebuka pikiran lan atine, mudah paham dhateng agamanipun panjenengan. Al-Fatihah baca ping 40. Insya Allah anaknya dari bocah sing soli-soli. Allahumma amin. Iku manfaat pertama. Panjenengan bakal diangkat derajatnya mlebu maring swarga karena dua anak solih sing yen ulah. Sing doakan wong tuane. Allahumma amin. Jadi boten sia-sia panjenengan nitipaken putrane teng madrasah diniyah Nurul Qalbi. Mugi-mugi sing mulang ya istiqomah. Allahumma sing pada dadi wali santri sing semangat ulin dorong putra putrine kon pada ngaji. Kepaksane kula pada sing wis kadung bodho. Yen apa betul? Mumune kula kaya niki mun. Karena kula plencing lunga sekan desa mari pesantren niku jen lulus SMA Pak. SMP sampai SMA pondok teng desa. Pondokipun Habib Idrus Al-Habsyi. Setelah lulus SMA nembe lunga mari pesantren sing lunga meninggalkan desa niku barang lulus SMA. Jadi menyesal sing luar biasa walaupun tetap bersyukur. Paham niku? Nah, penyesalan niku lho ora tak tular ka mari anake. Mulane begitu lulus MI kok njaluk pondok langsung jujukan. Ampun kuwatir Pak, manfaat gede. Urusan mikir mondok si mengko arep dadi apa? Bok malah dari terwelu bahayane. Ini pondok dadi apa, bismillah. Insyaallah amin. Nomor 3 Pak. Beijing niki. Kulo pada rek hisab. Beijing rek hisab sedaya. Satu persatu. Dan data hisab berdasarkan database malaikat Jibril dari rekam jejak pola hidup jenengan teng dunya. Setiap sikap hidup tersorting. Fatur Rahman ye lagi pacaran nang surgit nangka. Sorting foto nang malaikat. Malaikat sebelah kiri kan gawa kamera. Kamera itu kayak juga betul gorowo betul ini teman. Langsung diolah data. Kirimkan maring websitenya malaikat Jibril www.jibril.com. Masuk belum? Pacaran itu tangan apa ya bu? Langsung disimpan. Simpan. Fatur Rahman lagi nyolong durin. Kerekam data nih Pak. Foto. Fatur Rahman lagi sodakoh, dia ke foto. Lah makanya antara niku kali ke perbuatan jelek kali perbuatan baik ditimbang termiza. Tiba-tiba ciri Kanjeng Nabi ono umate si timbangan amal jeleke gejluk dul, amal bagusnya nang dhuwur. Kesenangan berarti amal bagusnya top nang dhuwur. Ini berarti enteng bro. Amal bagus ini dhuwur kok keprok. Berarti enteng kaboten amal jelek. Gini apa betul? Apa kata Nabi? Allah begitu melihat umatku, amal jeleknya luyan tep dibandingkan amal beratnya. Amal baiknya. Apa kata Nabi? Allah mentika ilhad ilanar. Pergi kaulah ingsun menuju neraka. Mlaku si rajul kaya diganduli beban berkintal-kintal sepulune, isin datang Allah, isin datang para malaikatipun Gusti Allah.
menuju neraka. Bongeng-bongeng. Apa kata Nabi? Tiba-tiba Allah nimbali malaikat Jibril. Jibril, adrik abdi. Jibril, ikuti tutbureni hamba ingsun. Tutburi. Ditutburi kenopo Gusti? Tako kena. Bok menawa lagi nang dunyo nate majlis lungguh teng majlise ulama. Allah diutuhkan sifat rohimipun yang khusus diberikan ke akhirat. Uber hambaku sing mau terperintah kau mlebu neraka. Uber cepet-cepet. Tako kena. Pernah ndak dheweke majlis logo teng majlisipun ulama. Oh nggih, terus. Hei Rojul, anda dingin aja kecepatan gua mlebu neraka bibi aku nemen kuwatir mbok tutup. Oh si tange, aku pirang-pirang masih belum mlebu. Iki lah kula digentinake nopo malaikat Jibril kula diperintahkan Gusti Allah keng ngendika maring sampeyan. Sampeyan niku waktu nang alam dunya pernah lungguh majlis nang majlis ulama napa mboten? Lah ya Jibril, mboten nate. Ora tahu kan? Besok ditanya. Tadi besok kerja dengan diuber malaikat Jibril langsung jawab, nanti si ulang Fatur Rahman. Ada apa Jibril? Nah ini kok, tengok-tengok yang kata-katanya sebelah ini. Monggo metang dulu. Jus cari kok rasa durian ya. Lapor ya Rob, hamba panjenengan ternyata mboten nate majelis kali ulama. Ugaten ke Jibril uber beli takoke saora-orane mbok duweni rasa demen cinta marang ulama. Di Rajul sebentar wonten napa meli Jibril panjenengan sinau saurato jagung majelis karo ulama, apa sampean duweni rasa cinta kepada ulama? Wah, betul. Kulo tidak punya rasa cinta kepada ulama karena kulo piyambak memang ora tau jagung majelis teng majelis taklime ulama. Bagaimana saya bisa cinta kepada ulama? Betul. Oh, wah sumpah. Betul ya, Rob. Heh? Orang duweni rasa cinta, betul. Umur meneh. Begitulah Allah saking lembute karena nopo Allah saya kosipun boten kepengin ningali ono umat Kanjeng Nabi akhir zaman masuk neraka, boten kepengin. Mulane digosek sampai bersih, bok menawa-menawana dalan sing bisa go nyelametake maring swarga. Takeni nopo mali Gusti? Takon. Bok menawa si Rojul tahu dahar medang bareng karo ulama. Ngaji ora tahu, rawuh nang majelis taklim ora tahu, cinta karo ulama ya ora pernah, tiba-tiba diundang kepungan. Kan wonten nggih, wong ora tau ngaji ora terus mbayang tiba-tiba undangan kepungan akekah. Mesti nyembeli wedhus gitu. Jadi agar kakek kan orang mungkin mesti nyembeli gajah kan orang mungkin kakeknya sing akeh wedhus gitu. Uber. Bujur. Sebentar, nopo meli malaikat Jibril. Allah dangu kula ken matur maring panjenengan. Nopo panjenengan pernah lungguh kalih ulama medang teng mriku. Jejak. Ngaji ya ora, demen ya ora, tapi mbok menawa tau jagung bareng karo ulama medang. Lah, mboten nate, yo bingung sumene ngalas oban apa ya. Ngaji ora demen ora, medang tok karo ulama ora tau. Mulane nyum iki gagal medang supaya jenengan dadi pernah medang karo kula. Kok menawa kula ulama, jebule baru. Baru saja jadi Ustaz. Oh, jadi sampai butuh nate lugu-lugu medang kali kula butuh nate. Gusti, butuh nate Gusti. Kata, sepindah kali bubel. Kakek-kakek Rojul, nopo sampean dalemipun
Umahe pernah disinggahi ulama. Anak ustaz, anak kiai lagi kalender bane gembes udan mampir nang omahe sampean. Utu nate kulo mah terus kang dalan dadi langkah kiai mampir. Umahe ora temu jagongan ulama. Boten nate Gusti. Terakhir iki yo Jibril nek sampai jawab lah wis 12 kon mlebu neraka. Akeh nompo kulo. Apa si rojul duwe kanca? Iki duwe batir sing didemeni nang si rojul lan batire niku demen mari ulama. Subhanallah. Cipretan berkah ulama sih digolek nang Gusti Allah. Sampai kepada orang yang demen ulama. Umat nggih. Rojul, sekalian joget kok. Cokel gulu nih. Kau dingin pertanyaan terakhir. Gak temen di neraka dong. Santai saja bro. Enggak ada gulu malaikat. Mulanya nyuruh diangkat malaikat. Terus ini bro. Sebentar. Nopo malaikat Jibril. Terakhir ini Allah meminta pertanyaan, meminta jawaban dari panjenengan. Apakah panjenengan duwe batir sing akrab sing panjenengan seneng tur batirmu ya seneng mari panjenengan, tapi batir jenengan itu cinta kepada ulama? Apa jawabannya Rojul? Naam ya Jibril, leres nek niku kula gadah. Saya punya teman akrab, bahkan teman itu cinta banget mari kulo yo cinta mari piyambake. Sering datang ke rumahku, saya juga sering datang ke rumah dia. Dan setiap aku duduk dengan dia ya Jibril, selalu bercerita tentang ulama, karena dewe itu sangat cinta kepada ulama. Walaupun kulo yang gelogong orang ngerti ulama kayak apa. Karena bukan nanti ketemu, tapi batur ini selalu cerita tentang ulama. Nah ini kulo didemeni banget dengan batin kulo ya demen mari batin kulo. Lapor, enggi Gusti leres. Si rojul gade batir sing cinta ulama. Apa kata Allah? Jibril, cekel tangannya si rojul, kirim lebok namaring suarga insun bibarkati hadal rojul. Si rojul niki kawulane Allah bisa mlebung swarga atas izin Allah, merga berkahe batire sing demen ulama. Nopo mali putra jenengan golar galer saben sore jagong karo para ustaz. Allahumma bakal digeret nang malaikat kon mlebu swarga mengko golek ibaba biyune. Karena akeh banget mongko bocah dilebok nang swarga menolak karena dua perkara. Srot dening mandek jadi malaikat Ridwan. Malaikat maaf sampaikan ke rohku. Kulo mlebet swarga seneng. Tapi kulo sedih niku. Bapak biung kulo teng neraka. Kulo niki dadose bisa mlebu swarga karena bapak biung kula sing dina perintah kula ken ngaji. Memang bapak biung kulo ora ngaji. Bahkan ibadah dandang tapi angger deleng kulo ora ngaji diteplok bokonge. Kulo dadi alim, paham tauhid, ngerti nyembah Allah, ngerti puasa, ngerti niki. Niku bapak biung kulo. Sing perintah kulo dina kon ngaji, mangkat madin, bahkan kulo dipondokaken nikah. Kenapa nikah disiksa kulo akan boleh dapat surga? Kulo ora bakal masuk. Sebelum bareng karo bapak biung kulo. Apa Gusti? Nikana wong gumelem wetan dilebokna surga pemandeg rek cakrame hidup. Ini ora maju ora mundur. Mergane nopo? Niko gara-garane mlebu swarga merga dididik nang wong tuane diperintah ngaji bahkan dipondokna dadi alim. Boten kersa mlebet surga nek dhewek. Apa kata Allah? Angkat derajate wong tua loro. Masukna surga berkah putra sing solih. Allahumma anak niku nyelametna wong tua, tapi sebaliknya
rojul barang nang neraka mandek nang lawang neraka cekel lagi aja main jongkong nang malaikat kok dingin rebugane sing genah jangkang jongkong mandek kok gelem kok di turun deket berikut kenapa cekelan lama makat malaikat kulo niki kenapa bisa mlebu neraka? Nek kulo kan orang ngerti apa-apa tuh, orang paham ibadah orang ngerti. Mergane apa? Bapak biung kulo ratu perintah ngaji jor-joran. Memang bapak biung kulo seneng ibadah sholat tapi ku dhewe mlebu toreko Allah bersih kalah nomor. Tapi blas kulo ratu dididik napa-napa. Ibadah urusan yang dewek, kulo diperintah ngaji ora dibulak ya ora tahu. Kulo bebas ketapas orang ibadah ora yang ono terserah. Sing penting Pak nek abdi ibadah. Nika ben swarga. Lah kulo kan kelengahe bapak biung kulo. Kenapa kulo ora pun ngaji? Kenapa kulo ora di pondokna? Jadi kulo ora bakal gelem mlebu nek ora bareng karo bapak biung kulo sing ngeprah ora ngurusi kulo. Amanah yang terabaikan Allah tuku. Oh, nek kaya niku tunda wong tuane lepuk bareng karo anake. Sakudubillahi itu bulannya jangan si ora perintah Pak. Sing penting perintah. Anak arep mlakukan perempuan jenengan wis perintah aja bosen tapi yo sing lain lemah lembut. Kulo anaknya bari mondok nih, walaupun di mondoknya kadang nang umat terus jadi belut. Kesempatan silang kasih gugahi nang umat kan, nang pondok kan kebuki kau sujudan, bisa kubur lemah ngono kebubuk, nih rumah santai banget. Ya nyong tetap buka walaupun santri Pak. Ular resmi mami berbuka kamar. Nadian subuh, Renja. Abai kan terus imam dok acek iya loh abai dari wudu kok geger iku jadi sing arep imami baru wudu kok mau geger kan gitu bukan yo wudu dingin nah dia apa sudah wudu bangun Pak apa sholat sunnah dulu nanti apa sholat sunnah nadian wudu sebelum nadian wudu apa tidak akan sholat sunnah wudu niku nemu masih tetep ayo niku kaget karena tanggung jawab kulo ujung pokoknya guga sopo biwe ucap terserewang melas itu bebuki nolilo terserewang kulo di sholat niku tengah jibaran kata saestu jeneng gubelem rata-rata. Bocah keserewan kono li salat innalillahi kayu betah nemen dari bocah kene. Kula iki kayu lemu-lemu ya. Kadang-kadang salah satu ada pembelaan. Bulan niku kali bojo kula kompak. Ibu, anak-anak di pesantren ya Bu ya. Pokoknya kalau pulang kompak. Apa perintah sholat, ibu pun perintah. Jangan aja, dulu, mumpung lagi ngomah, melas, kon ngaso aja tempat waktu ora apa-apa. Kan demi pondok biasa dikebuki iki, aja kayak gue kompak. Ya kompak Pak. Sehingga apa? Anak pun berpikir, sudah bisa diselaktif, apa biu kompak, gitu. Jadi tepat waktu. Nah, ketika anak sudah mulai tepat waktu, saya giring. Nah dia, Fatimah, dalam abah mau ke tempat tua, ayo ikut. Ini solid sosial, ajarkan. Endong namarin keluarga dulu sing ora mampu. Biar kenal, nih lihat. Keramiknya jembul-jembuluk, anu lemak sih, paham ibu? Ini uak, kakaknya mbah kakku, ini ku, ini uak. Kakaknya Mbak Putri kayak ini wah Mbah terus datangkan lagi kayak ini terus mau suatu saat endong nak mari ngulis dulu sing sugi iki Pak D sugi
Jadi mengko jaluk. Oh nggih. Kemarai. Begitu jaluk kan duwe nyong lirik duwe gitu kan gili ya bikin duite ngomong ceko kayak niku nggih. Biasa capek lendala. Jadi ajak silaturahmi agar anak kita terbentuk solih ubudiyah kepada Allah tapi terpancar solih sosial. Ngertos sedulur, ngertos bermasyarakat, ngertos berinteraksi. Bulan cek tempatnya saudara. Kadang ajak ngaji, cek ngaji pak. Ambil lagi libur, bulan ceramah mesti tergawa. Nah dia ikut. Supaya kulo dong ketika matur tentang pengajian, karena sasaran sih gua anaknya kulo, karena nyasar juga mari putra putri jenengan. Anaknya kulo mesti langsung aja. Ini ngomong apa ya ini kok. Lah ngomongin ini makan mau kesinggungan menjadi pengajian. Tak bawa. Nah ini maksudnya nopo. Jangan putus asa, jangan bosan, jangan berhenti doa untuk anak-anak kita. Allahumma. Ora kudu bahasa Arab jere Imam Abu Hanifah, boleh bahasa apa saja. Boleh kan mau tekaturakan ya Allah. Kulo badhe maos Fatihah kaping 40. Kaya niku. Bartahajud sila ya Allah ya Rabb. Hambamu niki sing matur nyuwun dhateng panjenengan. Moga-moga anak-anake kula sing lanang saleh, sing wadon salihah, tekan akhirat dadi bahasa Arab. Paham bu niku? Kulo kuwatir lho kan malaikat ora bingung lho nyatet. Ora bingung-bingung den orang anak wong Inggris mlebu neraka. Orang ngerti sih oleh ini bahasa Inggris. Bisa ngomong apa? Malaikat itu cerdas. Karena tengluk mahfud banyak sekali kamu. Jadi jenengan ngomong, kie yang koning kana ada ayat gue. Paham niku? Kulo niki malaikat anak ayat gue langsung nih karena otomatis urusan orang kudu kursus. Apa namanya tanda dibuka tempat kursus untuk tanya jawab dengan malaikat kurang otomatis. Nah, maka pendidikan anak niku wajib. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Karena kita wis kadung ora bisa ngaji sing proses kaya anak kita yang harus diwajibkan ngaji seperti proses yang sebenarnya kudu kula pada sing lakoni. Terakhir yang keempat, setelah khataman iki Allah Rasul ngendika, idza khatamal abdul qur'ana shalla alaihi inda khatmihi situna alfa malaki. Nalika ono kaulane Allah lagi khataman Quran, shalla mongko nyunake rahmat lahu maring sing lagi khataman Quran inda khatmihi nalika khatamane sing abdul sopo situna alfa malakin sewidak ewu malaikat. Sewidak ewu ping 40 pinten kuwi. 6 ping 4 4.000 berarti 24 juta 40.000 40 ping sewidak ewu berarti 40 juta nggih 2.400.000. Ini 2.400.000 ini jujur 500 orang nggak boleh ya. Ayo kita kan cempe ya. 2.400.000 malaikat hadir memintakan rahmat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. 2.400.000 malaikat ndongakna bocah sing 40. Apa manfaatnya itu? Ketika rahmat diberikan kepada 40 anak ini, boten bain-bain pancarane lumeber cerah. Datang kulo pados sing hadir. Mulane kulo jane ya mandanmu mun ora menangi doa khatmil Qur'ane. Tapi wong ki bubar yen solo malaikat ya sing ngenteni kulo. Kemudian patur kok lagi bubut banget tipit kayak kelompok ambil kanan. Tekan beriku jago nanti gini tempatnya sih muter-muter malah nyong deg-degan misalnya nih gunung sih gaya gado ya kadang kan kalau tahu mari gunung dipakai betul tadi mah dikek kulo sing melu mereka pun setan jadi kulo itu 4 bulan setan
pakai biungnya mbok kayu kula barep kakang kula dene bekayune kula persis cer. Kan kudune kula nggak mati durut-durut. Pelepat adine kula sih mati. Adine kula. Jadi bapak ibu bekayu kakang bekayu cer. Pletik paling adine kula. Mungkin nyung ngisiake dosanya apa nyung kira ketemu karo nikah mati dan gitu. Jadi rahasia Allah niku akeh. Kulo ngasih selemes surat yang sambutan Pak. Bayangkan ajeng matang kulo mbak yune kulo kakang kulo ajeng di patang kulo malam Senin Jumat pagi mbak jumbarepe kulo sedas. Jumat pagi sedas. Jadi malam Senin ya matang kulo yang nilung dina. Bayangkan kayak apa rasanya kehilangan jiwa orang-orang hebat semua di lingkungan itu. Bulane kulo pesen mari Pak Hadus kuburane aja dibet camucak. Bune bapak kulo teng mriki biunge kulo mriki mbak yune kakange kayu adi kulo gawe waktu teng mriki siji grok berarti ziarah setiap ziarah dadi kepenak lahumul fatihah langsung tekan Pak lho ning kono cocok fatihah bekayune jebule nyawa dingin dong nih bapak lho berarti ya kudu bikin kene fatihah ini bencan ada mengumpulkan langsung buka. Bisa berdina Jumat kulo datangi Pak kulo derek sunah Rasul jadi sunah Rasul kau udah tur jenggot Pak ibu jari jenggotin dawa terus kartoknya diketok goyong tadi sunah Rasul tujuh niku ngingu jenggot ingat apa jenggotnya dong boten apa kata Sidina Anas bin Malik kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila nisfi udhunaihi. Ono apa rambute remone jeng Nabi, ono iku sampai tengah-tengah telingane Kanjeng Nabi tertutup. Jadi remone jeng Nabi niku gondrong sampai nutup separuh kuping, Pak. Lah seniki model sini kan wong sing model jenggoten cukure kayak kulo cepak cindak-cindak. Ya berarti janggute mlebung surga, bumbunane mlebung neraka. Piye malaikatnya ora bingung piye kuwi mlebokno ya. Bebas. Dadi anger sunah pun ditohirkan kayak ini kudu kafah. Harus mengikuti hadis riwayat Imam Tirmidzi, Muslim, Abu Dawud, Ahmad dan Nasai. Bukan Sunan Tirmidzi tentang remone Kanjeng Nabi. Kata Anas bin Malik niku sepupune Rasul sing 10 tahun nang daleme Kanjeng Nabi. Pada kali Abi Hurairah ora tulunga mulane an Abi Hurairah an Anas bin Malik an Abi kata hadis dari sumbernya dari Anas dan dari Abi Hurairah. Ngendika Anas bin Malik remone Kanjeng Nabi ila nisfi udhunaihi sampai pada menutup sebagian kupingnya dan panjangnya hampir lembrek dan pundak hampir gondrong Kanjeng Nabi lho seniki jumbutu rembut cepak cukure ya jambute sunah bunbunane bid'ah la berkullu bid'atin dolala wa kullu dolalatin finnar ya bunbunane mlebung neraka jambute nyantel nang swarga ngenteni dan jendela nggih bablu lho temen nyiksa batuk ya paham niku nggih silakan niku jeneng mboten napa-napa tapi jangan dohir bahwa itu yo sunah islami kulo yen becek Pak. Kulo direksi Dina Umar agar nyukur jenggot niku tak kepel kene slek regem sing nyabrak kulo ketok. Cuma niki tak ketok dawa maning bojone keribang lah. Dimandan cindak maning kok cindak masih sami iki. Niku berturut pancoplas. Bulane pada putih kita pancoplas kene iki Pak tujuan. Bojone Rika uan yo tutul pancoplas. Dan wis kita dhuwur kuping lah ya kita uan asli. Jadi perkembangan sunnah hari ini itu dari model-model yang Indonesia, tapi bukan jenengan pada sing hati-hati terus akan ngajine, syukur sampai ke pondok pesantren. Ini kita hitung caranya ini penutup anggaran pondok nabudrane kayak ini. Teka mari pondok, matur mari ustad penerima santri baru. Maka ustad sepindah silaturahmi kaping kali kulo badhe pondok akan anake kula. Tapi kalau badhe tak kenteng mriki niki pondoke diajarkan tahlil,
ziarah kubur, tawasul, maca ratib, manakib, utawa situdurul, utawa perjanjian, apa mboten. Ini kok dijawab, aduh, kalau di sini yang kayak gitu-gitu nggak ada, karena itu bid'ah. Oh, ya sudah, parem kayak kue, balik aja menunggu baik, kok ini kan sihir sisan. Paham nih, gue tata caranya neng anak selamat. Oh, bukan dulu ya juga bu, tapi ini gratis langsung kan bayar tapi tahlil kayak gue baik guys. Ampun paham nih gue. Dulu ya gue pondok gratis. Tapi ya orang anak kamar ya gak bakal surga kan orang padangnya dibilang rikang anak ini. Kalau gue nggak mereka di pondok tapi kan gini gue model kalau betul itu kerajaan. Dulu ya sekali waktu belum waktu kak. Itu pondok pesantren Rodotul Ilmi, pondok MTS, pondok Aliyah, pondok Tafidul Quran. Jadi jenengan pondok anak mereka nih pokok. Nongko lewat pulau gitu betul nopo tak jamin bayar orang bakal gratis insyaallah. Tapi di sini jadi pada dulu, ini sih bener kok bayar. Dan sini kudu anu waktu nasi Jawa, nasangune, jadi bener. Lu pondok gratis, ilmunya gratis, mertuangnya nemen dalak tolok kayak di kau orang gelem ketoknya duit sekarang tobat gitu. Jadi berarti asal yatim piatu dan rekomendasi dari kepala desa orang tidak mampu gratis. Sekolah ini gratis, mondok ini gratis. Dan keranggan itu monggo nih panjenengan panjen. Konten sing berminat silakan. Pemberi yang monggo untuk pesantren kan pirang-pirang. Ini hotel buki-buki berkah. Kita dengan manfaat ilmu nih. Ustaz-ustaz yang diberi umur sing panjang, sehat, jasmani rohani nih. Keluarganya berkah minat dunia atal akhirah. Allahumma al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى كل ساداتنا ولأصحاب رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي هب لي من الصالحين فالله خير حفيظ وهو أرحم الراحمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وأهلنا وذريتنا وجمعيتنا في هذا المجلس من أهل العلم وأهل الخير من أهل العلم وأهل الخير من أهل العلم وأهل الخير ومن أهل الهدى وأهل التقى ومن أهل الأخلاق وأهل القرآن ومن أهل الحديث وأهل السنة والجماعة النهدية ولا تجعلنا وإياهم من أهل السار والطير إنك على كل شيء قدير اللهم بارك لنا في أولادنا واحفظهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم اللهم استر عوراتنا وعيوبنا بسترك الجميل إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل نعمتنا دائما ودولتنا إندونيسيا قائمة وأولادنا وتلاميذنا علماء اللهم اجعل نعمتنا دائما ودولتنا إندونيسيا قائمة وأولادنا وتلاميذنا علماء اللهم اجعل نعمتنا دائما ودولتنا إندونيسيا قائمة وأولادنا وتلاميذنا علماء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من علم لا يعفى وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم رب العيد والحرام ورب المسعر الحرام ورب البيت الحرام ورب الركن والمقام بلغنا لسيدنا محمد من السلام لأداء الحج والعمرة برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih hirang lakuin bapunten, suka kondur, suka istirahat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.